Laiza Muklum kata 43 ning hpring 44 lang na amyu shayi masat nhtoi masat masa hku nna August 19 ya shani Muklum kata na shagrit shagu hta march garan jaw ai lam galaw ai re. Lai wa sai shaning hta gaw amyu shayi masat nhtoi hpe wu wu di di rai shingjawng hpan amyu myu woi galaw nna magam gun ladaw 10 ning, 20, 30 ning hpring ai ni hpe shagrau ai lam ni lu galaw la lu sai rai tim, dai ning gaw COVID-19 ana zinli a majaw, dai ni gaw amyu shayi masat nhtoi re ngu ai hpe shadum ai hku sha galaw ai lam re ai hpe chye lu ai. Amyu shayi masat nhtoi shatsam mungga hpe ginwang ginjaw shara shagu de shabra dat nna, tinang buga kata hta lit nga ai ni kaw nna woi awn galaw ai lam ni mung nga ai re hpe mung chye lu ai. Du wa na shaning ni hta gaw amyu shayi masat nhtoi hpe shawoi na zawn wu wu di di bai galaw sa wa na matsing nga ai hte asak naw ram ai Wunpawng ramma ni hpe hpaji sharin hkaja ai lam hta atsam sawm htep lahti tang du hkra shakut shaja sa wa ga, amyu sha lawt lu lam hta lahpa galai la lu ai ningbaw ningla ni tai wa mu, nga nna amyu shayi ningbaw kaw nna n-gun jaw shatsam da ai re.